Míele agbe dzi loo. Míele vivisese vivisese le Avenɔ TV. Yeah. Vivisese vivisese le Avenɔ TV. Míele vivisese vivisese le Avenɔ TV. Hey, yeah. Vivisese vivisese le Avenɔ TV. Uye! Yo, ŋkɔnye nye Hansbergs eye ele Avenɔ TV kpɔm. Mina míakpɔe. Enyo ŋutɔ. Haha! Keep watching Avenɔ TV. Mwah! Gbeɖoɖoe ya medana o. Egbea ganye ŋkeke tɔxɛ aɖe. Egbee nye dziŋua ƒe ŋkeke wuiɖekɛa gbe le ƒe 2023 me. Wɔnae nye Agbendzi, Avenɔ TV ƒe ŋkpɔmɔ dzinye. Nenye be fifia ko nèsi wò TV-a, ke akpe be nèle mía gbɔ ye wònyo hã be nède wò ŋkpɔmɔ ɖe afia. Ŋdi ya nya geɖewo fɔfɔm ɖe te yi ke mía me dzro ge mía ŋku lé ge ɖe eŋuti. Vɔ ehiã be ma abia tso asiwò be nawɔ ɖeka kplim. Ŋdi ya ye nye didi hãe wònye be mesiame Eno lãmesẽ me ŋdi, amesiame na nu de dzi ɖe ŋdia. Nenye be nɔvi aɖe fɔ yi ke yo lãme me dzi kɔm o hã, medo gbe ɖa be ŋkekea ƒe nuwuwua nɔvi ma nakpɔ hayahaya le fisia fi ke ko. Nenye kpɔm le mía nɔvi yiwo ke le Togo me, mía nɔvi yiwo ke le Benin, Nigeria, Germany, Ivory Coast, fika ke ne mía kpɔm tsoe. Nye meɖe wò le wɔna me kura o, medo woe zɔ tɔxɛ na wò. Ŋdi ya kɔ ve wɔna dzi. Nu yiwo ke ko fɔfɔm ɖe tea, ŋdi ya hã Míega ŋku le ge ɖe ɖeka eve aɖewo ŋu. Vɔ minɔ mía gbɔ míaxɔ numetsotso kpui aɖe. Ne metrɔ vaa, mexlɔ̃ mi nya kɔ ge vɛ na mi hafi míage ɖe edzeɖoɖo susɔeawo me. Megbɔna fifi laa. Lelele, ha vivi aɖe le asinye, medi be madzi na Venɔ TV. Ha vivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Venɔ TV. Ago na mi, ŋkɔnye nye Sarah Music, mekpɔna Avenɔ TV ɣesiaɣi. Lelele. Medo woe zɔ na mi ake, míaƒe nukpɔla veviwo, míyi ɖe edzeɖoɖoa dzi bena mienya be ŋdi ya tɔ hã enɔnɔ ge tɔxɛ. Ta milé ŋku ɖe míaƒe nuxlɔ̃minya yi ke nele mía si ŋdi ya, míakpɔe ɖa ne míatrɔ mía gbɔ. Akpe ŋdi ya tɔ hã eya le do not judge someone based on others' account. Do not judge someone based on others' account. Alright, do not judge someone based on others' account. Enya kpui aɖe ko gblɔm yevugbe ya le. Zi geɖe mía amegbetɔ mínɔ vodada aɖewo wɔm, mínɔ nane wɔm yi ke meva dena mía dzi le go aɖeke me o. Be míakpɔ ame aɖe, mímenya ame yi ke wònye o. Mímenye ame ma ƒe dzɔtsoƒe o. Mímenye nu yiwo ke ame ma wɔna o. Gake nya aɖe yi ke gblɔ ge ame aɖe le wòage ɖe tome ne wòtsra tso ame ma ŋu kɔ, ke exo nya ma de eme. Wohã nànɔ nu wɔm tso eŋuti. Eyi ke nye be wò ŋutɔ mègogo amea o, wò ŋutɔ mète ɖe amea ŋu, enye ame yi ke tututu wònye o. Nètso wo be etsɔ dɔ wɔmee. Ŋma gblẽ na nu le mía ŋuti ale gbegbe. Ŋma gblẽ na nu le amegbetɔƒomea ŋuti ale gbegbe. Be míatso wobe akɔnudɔ mee. Ne se nya ɖe le ame aɖe ŋuti, wò ŋutɔ ɖewomayi kura mèdo go amea kpɔ o, gake nya ma yi ke kɔku va gblɔ nu tso nɔvi ma ŋuti taa, wò hã ète afɔ manye ta ŋu ɖewo ɖeɖe. Ne èkpɔ nɔvi maa, abe ke agɔ ɖee wòdze dziwò ene, evɔ nɔvi ma medze agɔ ɖeke le dziwò o. Nɔvi ma medze agɔ ɖeke le dziwò o. Ehiã be míalé ŋku ɖe nene ƒe nua ŋu. Nenye be ame aɖe gblɔ nya ɖe nu tso ame aɖe ŋuti ɖe, dze agbagba ŋutɔ nàde ŋku ɖi nàsrɔ̃ ame ma yi ke ŋuti wogblɔ nya tsoe ne wòasrɔ̃ ame ma nàkpɔ ame yi ke wònye. Nàge ɖe ɖokuiwò me nàkpɔ be ɖe nyateƒenyae wònye gblɔm wole tso nɔvi ya ŋuti loo alo leke hã. Medi be nàwɔ tiatia ma ŋuti ya. Bia ɖokuiwò se be enya ya gblɔm wole tso mema ŋuti ɖe, nyateƒenyae wònyea? Elabe wò kple mema ɣemaɣi aɖeke medzɔ ɖe mia dome kpɔ o. Gake ame aɖe gblɔ nya aɖe tso eŋuti ko nèkui de dɔwɔna me. Ke wò hã agbe manye ta ŋuwò nɔm ɖe mema ŋuti. Ɖewomahĩ kura wò tete ɖe mema ŋua atro wò ŋutinya. Wò tete ɖe mema ŋua atro wò ŋutinya. Gake ne ɖo to ame aɖe ƒe nya yi ke wògblɔ. Tawo hã nete ŋu manye ta ŋuwo wɔwɔ. Egbɔna ŋu bu ge ne ɖokuiwò. Egbɔna ŋu bu ge ne ɖokuiwò. Ta medzi be ɖe mía age ɖe mía ɖokuiwo me. Ne ame aɖe gblɔ nya nu tso ame aɖe ŋua, mègaku mema ƒe nya yi ke wògblɔ nu tso mema yi ke medze si ŋu o akɔ de dɔ nam o. Ke dza wò ŋutɔ va yi kpɔ nu yi ke wònye gblɔm amea le be ele eme vavã hafi wò hã nàdze aye ne mema yi ke ƒe nya wònye gblɔm wòle. Gake be wò ŋutɔ mèkpɔ nu yi ke wònye o, mèse naneke o, mèse amea ƒe ŋmegbe kpɔ o, ko nèse wo bena ko nèle du dzi hegatom ɖe eŋutia, ègbɔna nu bu ge na ɖokuiwò. Ègbɔna dada ge le mɔ dzɔdzɔetɔ dzi. Ta ele vevie be míakpɔe ade dzesi abe amegbetɔ ƒomea ene be womesea wo be tsɔ ame aɖe ŋuti kɔ o, yi ko wotrɔna nɔnɔme ɖe nɔvi ma ŋuti o. Ehiã be wò ŋutɔ nàkpɔ nu yi ke amea nye. Hafi wò hã, ne nɔnɔme trɔ gea, nàtrɔe. Elabe maɖe li fia ewò yi ke nye kpɔ medze agɔ ɖeke dzi o. Gake wò nu menu nyo ge gbe aɖeke gbe o. Amewo li nenema. Medze agɔ ɖeke amea dzi o, gake wò nu menu nyo ge gbe aɖeke gbe o. Mematsɔe be yewo nya nyui kɔ ga yi na ame aɖea? Mewò nya nyui gblɔ ge na ame aɖeke gbe aɖeke gbe o. Nu yi ke wòawɔ ate wo ɖe toa, yi ko wɔ gee wòle. Ta ne wòanye be ame aɖe be yeaɖo to mema eyi ke medze agɔ ɖeke dzi o gake gbedzeagbea medzia wò nyuie oa, ne ame aɖe be yeaɖo toea, ke mema hã egbɔnae ge anɔ veve sem le ŋutiwò, eyi ke nye be wò kpliia, ɣemaɣi aɖeke medo mo ɖe mia dome o, masɔmasɔ aɖeke medzɔ ɖe mia dome o, elabe eɖo to ame aɖe ƒe wo be yi ke wògblɔ ta. Eyi gblɔm mele be, ne ame aɖe gblɔ nya aɖe na ame aɖe tso ŋutiwò, Egblẽ ame aɖe ŋuti ne wòpɔtɔ. Dze gbagba wò ŋutɔ nàde ŋku ɖi nàkpɔ ame yi ke ŋuti gblẽm wole nɛ be ɖe ele eme nyateƒea? Ame ma ɖe numawɔlae wònyea hafi wo gbɔgblɔma? Nenye be wò ŋutɔ nèkpɔ nyateƒea de dzesiia, hafi ko nàte azɔ le yi ke wò kple amea mianɔ loo alo le yi ke nɔ ge miele o. Gake nenye be wò hã mète kɔe de dɔwɔna me be ye ŋutɔ yeawɔ dodokpɔ akpɔ be nya yi gblɔm wole tso nɔvia ŋu ɖe ele eme alo mele eme o hã, ko netso le ɖokuiwò si. Ko wò hã nèbe wogblɔe nɛ ho tae hã yeano nu wɔmaa, ke ègbɔna dada ƒu ge le agbe me. Ègbɔna afɔ gbegblẽ ɖe ge elabe mènya ame yi ke wònye o. Ta ɖe megbe tem ɖe edzi ŋdi ya be, Mina be míaɖo ŋu míaƒe afɔɖeɖewo. Ne èse wobena le ame aɖe ŋua, dze agba nàde ŋku ɖi nàkpɔ nu yi ke ƒe wobena wònye, nàkpɔ nyateƒe yi ke nele eme hafi nàɖe afɔ ɖe edzi. Ame aɖeke megafɔ fɔfɔ ya me ava gblẽ ame aɖeke ŋuti ne wòkɔ o. Ne èkpɔ eme maa, na ewu yi ke nàɖe ta ɖe mo nɛ, ke nye be wò kple ame ma kura dogbadzoe aɖeke mele mia dome o. Ehiã be wò ŋutɔ nàwɔ numekuku akpɔ be ame ya nya ya gblɔm wòle nɛ ɖe ele eme loo alo dɔme vevi tae wòva nenem ƒe nya ya gblɔm ɖoa. Ne mí nu yiwo wɔm ɖe, àkpɔe be míaƒe aƒewo me fafa ge ŋutɔ. Elabe wobe, wobe, wobea ye va nu geɖe gblẽm le mí Eʋe-dukɔwo dome kple xexeame katã. Nàse wobe, wobe amea be ale ko, ke wò hã wò ŋutɔ nu yi ke dze asiwò ŋua, ete wɔwɔ. Mina be míawɔ nua dedzitɔ ne wòade mía dzi le go ɖe sia ɖe me. Meda akpe be mile mía gbɔ ŋdi ya. Wɔnae nye Agbe Ŋdi. Avenɔ TV ƒe ŋkpɔmɔ dzie nye ya. Minɔ mía gbɔ maxɔ dometsotso kpui aɖe. Ne metrɔ va dukɔmenyawoe ɖe mekloe vɛ ŋdi ya futa yi ke nye ƒodo yɔ. Míege gege ɖe eme na mi ɖekaɖeka. Agoo ne ʋe dukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa. Fiɖa vivisese Loyalty Raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi hee. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nèse hee. Ɖaka siawo yɔ kple nu vava geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nu vavawo abe telawo ƒe mashiniwo, agbledelawo ƒe tsikeŋuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe drayawo, motowo, tricyclewo, air conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã. Mobile fonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vavã siawoa, ne ga mele asiwòa, màte ŋu aƒlee o hee. Ke fiɖa vivisese Loyalty Raffle be yeana wò mɔnukpɔkpɔ yi ke nàtso one cedi alo gadze ɖeka pɛ ko nàtsɔ ɖu nu vavã siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vavã kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake, *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afi ma, tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option one. Ne ètsoe vɔ, nàgaɖoe hã ɖa. Ko ne èɖui ɖa vɔ kɔ, ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖaka mee nu vava siawo dometɔ ɖe ate ŋu anɔ ko nàgaɖui ɖa. Kɔ evɔ he fifia emɔ ʋu azɔ. Wo message na ge wò abe le yi ke ko ne be yeaɖe ga message va na hafi ne approve nɛ enea, eva va ge nenema pɛpɛpɛ. Ko evɔ he megagbe tem ɖe edzi na wò ake be one Ghana cedi alo gadze ɖeka yi ko nèzazã ge kɔ atsɔ ɖu nu vava yawoe. Gake ne nyee nye wò, made wò wu one cedi elabe egbɔsusu me yi ke nèda kura hã ana wò mɔkpɔkpɔ be nàte ɖu nu vava yewo dometɔ ɖe. Yi le kɔsiɖa me hã, àte nu dam ne be yeade ne ɖakawo katã alo ŋkɔwo katã hafi afi ɖe agbe míava yɔ ŋkɔwoa. Emɔ ɖeɖe li faa. Megagbe tem ɖe edzi na wò ake be one cedi alo gadze ɖeka yi ko zã ge nèle akɔ wɔna ya ko aɖu nenem ƒe nu xɔasi yiwo. Ŋkee ganyɔa wo xeya. Dze gbagba na aƒo ɖokuiwo ɖe wɔna ya me. Ke le afiɖagbewoa, míava ʋu ɖakawo katã akpɔ be wo dometɔ ka mee nu vavã xɔasi yiwo le hã. Ko ame yi ke tso wo dometɔ yi ke me enua nanɔ míhe ge vɛ TV dzi ayɔ ma anɛ nu yi ke wòɖu edzoa dza nakpɔ. Nyemedi be mɔnukpɔkpɔ ya neto ŋuti o. Ta dzagba nàƒo ɖokuiwò ɖe eme. Afɔɖoƒe yiwo ke megblɔ kɔa, wɔ ɖe edzi ne eme nanyo nu. Ɖo ŋku edzi be vivisese sɔŋ ye nye gee wòle. Akpe na mi be mile mía gbɔ ŋdi ya le wɔna dzi. Agbeŋdi wɔna wɔ ya kpɔm nèle. Ŋkɔnyee nye Sedem Timothy Hamilton. Ate yɔm be Apranyi Pranyi. Meƒi mele esi o vɔa woahiã dzi mee o gbegbem. Enye koe nye ŋutsuvi ɖeka yi ke ko emeha yi xɔ mete dze gbagba e convince nye landlord yi ke wòtsɔ ƒea tsɔ kem. Edzo va yi ɖu Salome ɖe esrɔ̃ gbɔ. Wonyam hã gake egbe be metrɔtrɔ ga gbɔ elabe eka ɖe dzinye ale gbegbe. Mizɔ ɖe ŋgɔgbe ŋdia. Mía nɔvi yiwo ke join mí le Facebook, akpe be mile mía gbɔ le ŋdia ƒe akpa dzi. Mía nɔvi Godsway Agbodza, emía kpɔm tso Tema, New Town. Godsway, good morning. Meda akpe be nɔ ɖeka kpli mí ŋdia. Mía nɔvi Xevi Bright Morrison, wo hã mía kpɔm tso Dzodze nutoa me ɖa. Leke nye Dzodze dua me ŋdia? Meka ɖe edzi be ame sia ame eli sesĩe ɖe Oliver Segbenu agbeŋdi bɔkɔɔ na wò. Ekpɔ na mí gbawo tso gbe meda akpe be nàwɔ ɖeka kpli mí kɔ akpe. Wò hã te ɖo gbedeasi ɖa míexlẽ ge. Nenye be nènya ɖui ɖa kɔa, mí exlẽ ge ŋdia. E, megaze mɔnukpɔkpɔ ya etsɔ yi neva yia ye nye míaƒe hadzilagãwo dometɔ ɖeka. Sarkodie ƒe dzigbeza etsɔ yi ke neva yia ye wòɖu birthday. Meze mɔnukpɔkpɔ ya ke mega dzigbeza bɔkɔ dom nɛ ake be Mawu gage ʋli ya ŋutɔ na atu tsi nɛ. E, yiƒe tameɖoɖowo katã wo neva eme nɛ wòado Ghana dukɔa ɖe ŋgɔgbe. Anyigba kɔkɔe yi ke dzi wòbe yeakɔ yeƒe hadzidzi wɔnawo akɔ ɖoea, wo katã woade nenem ƒe anyigba kɔkɔea dzi pɛpɛpɛ. Kɔa mizɔ ɖe ŋgɔgbe ŋdi ya. Enya geɖewo fɔfɔm ɖe te ŋdi ya, gake xeyiwo ke ahiã no, xeyiwo ke anyo be nasea, woawo da ge mele ɖe gbɔ ŋdi ya. Mienyae be mía nɔvi NPP tɔwo, abe le mena etsɔ mienya be ɖe woƒe akɔdada wɔna yiwo ke ko wode tome ta, wɔna geɖewo dzi yim le NPP dunyaheha me yi ke nye kpli mi ŋu ƒom fia, egbea yewo ʋu nomination. Mena mienya le orphan constituencies wo, nuto yiwo ke me woƒe ezi mele o alo ame aɖeke metsɔ afi ma le sewɔtakpekpe ame ɖewo ƒe ŋkɔ me oa, egbee woʋu nomination be ne wòdro be yeaʋli ho le nenem ƒe nutoawo me kɔa, na ava ko agbalẽ kɔa, mɔnukpɔkpɔ asu asiwò nàʋli nenem ƒe ho ya. Ne Mawu gage ʋli ada asi ɖe edzia, nàɖu dzi. Ne míetso afi ma hã, me yiwo ke be yewoatso aflaga yi ke aʋli ho abe dukplɔla ene yi ke. Amewo sugbɔ fũu mienye ame aɖewo, former Energy Minister, Aƒetɔ Boakye Agyarko kple nɔviawo katã wole eme, Doctor Afriyie Akoto, former Agric Minister, nenema kee former Minister for Trade and Industry, Doctor Aƒetɔ Allan Kyerematen kple nɔviawo katã, Doctor Mahamadou Bawumia, wo katã womedo le eme oa? Ehoʋliʋlia edzi yim kokoko, mesiame campaign wɔm Honourable Kennedy Agyapong, Ne meyi tɔ afii, meyina tɔ afii. Nɔvi yiwo katã wo boblo dom wo ɖokuiwo be, Midze agbagba miaka ɖe dzinye, mia ada akɔ nam. Ale be ame ŋutɔ yɔna eƒe akplekɔe be akplekɔ. Eye ne wògale vi ɖe hã, wo ŋutɔe asixɔxɔ aɖe de ge eŋu, wo ŋutɔe gbɔgblɔ ge be nyateƒee, ya yeƒe nue nye, hafi maɖe hã nakpɔe ade asixɔxɔ ma ŋu. Ye wɔe be former Energy Minister, Aƒetɔ Boakye Agyarko gbɔgblɔm fia be, ne wobe meyi ke ko alé NPP dunyaheha tea ƒoƒue, Ɖekawɔwɔ nave nenem ƒe dunyaheha ya me, eyi ke dziɖuɖu nasu yewo si le ƒe akpe 2024 ƒe akɔ yi ke da ge míalea me kɔa? Eye Aƒetɔ Boakye Dzakoa yi koe nye best candidate. Eye wòdze be NPP dunyaheha nakpɔ fia woatia ye yi ke woada akɔ na ye kple susu be dziɖuɖu nasu yewo si le ƒe akpe 2024 me. Le eƒe nya nua, ete gbe ɖe edzi be nenye be ŋusẽ ma su ye si alo wokɔ ɖoƒe ma ne yea, nui wɔ gee alea nye be yeme grassrootswo ɖe ge le mɔ ame yiwo ke ne le nutovi viviwo me eyi ke wole partia ƒe ŋkɔ mea, yewo katã te ga ƒo ƒui akpɔ gbɔ be nutovi vivi mo katã ekadodo nyuitɔ nano agbongla yiwo ke ne le dziaƒo kple ame yiwo ke ne le nutovi viviawo mea. Ekadodoa nyuitɔ nano nenem ƒe nɔvi yawo dome. Ele abe ye believe alo ye ka ɖe edzi be grassroots a woa, wɔwoe form na majority of the party alo wɔwoe ewɔnɛ be amewo dena ha le party a me suna gbɔ. Elabe nutovi vivi ma wɔ memowoe convince na amewo, memowoe gena ɖe aƒewo me egblɔna na amewo be oh midze gbagba, edɔ yi wɔm míaƒe tanɔƒetɔwo lee, míaƒe amegãwo lee, ta midze gbagba miade akɔ nu. Ame yiwo katã ne ʋua ʋlim Le NPP ƒe akpa dzi be yewoatso aflaga, woawoe nye ma, wo a line up fia va yi, wonya kpɔkpɔm ale gbegbe. Wo sugbɔ. Meka ɖe edzi be miedze si wo dometɔ geɖe. Wo dometɔ ɖewoe ma me eyɔ fia. Ko woawoe eʋua ʋli ale be wo dometɔ ɖeka yi ke nye a former energy minister yi kura hã le amewo domi dzedzem. Ye ma ɖo mo vevi gebu mia ŋutɔ miekpɔm ye nye wokɔ da ɖi. Ye gbɔgblɔm be ye nye best candidate. Ta ne wobe NPP na retain power yewoagano zia dzi le ƒe akpe 2024 yi ke alo 30 yi ke ne gbɔna ya kɔa, ŋusẽa edze be woakɔe de asi nɛ elabe yenye nu yi ke tututu yeawɔ ahe ɖekawɔwɔ akɔ ve NPP dunyaheha mee kple susu be dziɖuɖua na asu yewo si hene dukɔ katã ƒe ŋgɔgbeyiyi. Ta yi gblɔ mía nɔvi Boakye Edza ko le ko mizɔ ɖe ŋgɔgbe kpata. Nenye be meƒu ka ƒu gbɔ le yi ke wo hã nèkpɔe na aɖi nagblɔ kpo ɖe gblɔe wɔm mile ta maɖee gbɔgblɔm be yee dze be woakɔ abe dunyaheha ene. Wo nɔvi yi ke le NPP me, wo hã me yi ke nèkpɔ be ye nyo, me yi ke nèkpɔ be ye nyo yi ke yewoakɔ ada akɔ na le ŋdzia, me biabia ma da ge ɖe gbɔwò na aɖo ŋuti nam le ŋdzia. Me yi ke nèkpɔ be ye nye best candidate ele nye Doctor Mahamadou Bawumia, Doctor Afriyie Akoto, Aƒetɔ Allan Kyerematen, Honourable Kennedy Agyapong, me yi ke ko nya nye kɔa, ne meƒo ka ƒo gbɔa, ate ŋu ana eyi ke mianya. Nɔvi yiwo ke miakpɔm le Facebook, medzi be na ame videoa kple susu be nɔvi bubu aɖe hã nakpɔe. Ate akɔpi linka ada ɖe woƒe statuswo alo platform yiwo katã yi ke dzi nèle kɔa, nàda ɖe afi ma kple susu be nɔvi bubu aɖe hã na ase nya ŋdi ya. Former Chief Justice Georgina Theodora Wood enya ɖe biam ŋdi ya. Mía dada ya ye nye Chief Justice xoxotɔ alo ʋɔnudrɔ̃la gã kekeake xoxotɔ ye eɖe nya ɖe gbɔgblɔm. Ebiabiam be akɔ ya da ge míele eƒe yi ne gbɔna ɖee. Edɔwɔna eyi ke amewo wɔ dunyahehawo wɔ yi dzi woakɔ da ge ɖo loo alo as usual propaganda daflatse aƒɔ degbe degbe dro degbe fo e tofloko degbe ade le akpa na amewo woada akɔ nua yi wɔ ge míegalea alo edɔwɔna yi ke dunyahehawo wɔ ne ŋutoawo ŋma kpɔ ge míele hafi ada akɔ ɖe edzia? Enya ma biam former Chief Justice Georgina Theodora Wood. Enya ma biamee wòle le ŋdzia. Ta biabiae nye be, abe le yi ke wòbiabia mee ene, edɔwɔna, nuteƒewɔwɔ, ŋgɔgbeyidɔwo kpɔ gee dumeviwo le le ƒe akpe 2024 ma fia da akɔ alo dunyahehawo ƒe propaganda, lakpadada, nu yi ke mewɔ nàva ƒɔ ɖe gbe ado ŋugbe be ye ye yewɔ, heyiwo ke ne eva mewɔ ge o hã nàbe ye wɔ gee yegbɔna. Yi biam mía dadae le be, Ŋmawo dzie dukɔ ya míakɔ da ge ɖo le ƒe akpe 2024 mea? Etɔ tsi nya ɖe edzi be enu ɖeka yi ke yekpɔ de dzesie nye be ehiã be míadze gbagba míaƒo ga ɖe developmental project nu yiwo ke ahe ŋgɔgbe yi dɔ vɛ ado míaƒe nutowo ɖe ŋgɔgbea. Georgina Theodora Wood gbɔgblɔ be nuwo me wòdze be míade gae, nuwo me wòdze be míaƒo ga ɖo hena dukɔa ya ƒe ŋgɔgbe yiyi. Ye nuwoe nye ɖaŋu yi ke wòdze be gbawo tso gbea míaƒe ŋgɔnɔlawo nano ɖeɖem na dumeviwo kple dukɔ ya katã. Manye be daflatse dunyaheha yi natso ava de le akpa be ne meva me xeyi wɔ ge, evɔ ne wòva hã mí me nuwo ɖeke kpɔ go. Xeyi hã natso ava gblɔ be ne meva me xeyi wɔ ge, ne wòva dumeviwo be yeme nuwo ɖeke kpɔ mɔa, mía dada ya gbɔgblɔm be ao, nuwo tɔŋgbi me dukɔ ya do ge ɖe ŋgɔgbe o. Nuwo tɔŋgbi me mía dzi de ge abe dukɔ ene o ta ele vevie be eƒe 2024 ƒe akɔ yi da ge míelea, míada akɔ ɖe ŋkɔɖetoto kple edɔwɔna yiwo ke míaƒe ŋgɔgbedewo wɔ ne mí míekpɔ de dzesie be nyateƒee wowɔ dɔ yi ke mía vi ɖe memea, míada akɔ ɖe nenem ƒe edɔwɔnawo dzi. Ke manye be lakpadada kple ŋugbe tofloko ŋugbedodoa mía agaxɔ de eme kɔ agano du dzi ahava yi da akɔ ne amewo be míekpɔ me akɔ dam nɛ. Ebe ao, ŋma me mía dzi de ge abe dukɔ ene o. Ta eƒe biabia kpui ɖe koe nye ŋdi be akɔ yi da ge míele ƒe 2024 me ɖe, leke anɔ gee wòle alo ŋka dzie míetsi tre tsi ge ɖo hafi ada akɔ ŋgɔgbe yiyi kple dɔwɔɖuiae loo alo azã lakpadada eyi ke mí me naneke kpɔm dzesi dem oa, yi dzie míakɔ da ge ɖo hã. Yi bia míaƒe former Chief Justice, Georgina Theodora Wood, ele ŋdzia. Biabia ma me kɔ ge ne wò nɔvi yi ke nye kpɔm hã. Ne meʋu kaƒo gbɔa, na age ɖe eme nam. Nu yi ke ƒe akɔ, akɔ yi da ge míele le ƒe 2024 me ɖe, ŋka ƒe akɔe nèsusu be wònye nye ge? Nuteƒewɔwɔ, edɔwɔna dzie míakɔ da ge ɖoa? Alo lakpadada azã yi ke netso míaƒe ŋgɔgbedawo gbɔ yi xɔ ge míegale ade me ada akɔa? Lé biabia ma ɖe asi. Nenye be meva ʋu kaƒo gbɔa, mègatrɔtrɔ gabia ne wò hã na ade nu me nam. Mízɔ ɖe ŋgɔgbe. Medzi be nàɖo to ase nya ya vevi ɖe. Míaƒe ŋku nanɔ dzi megblɔ meke nya ɖe ta ne mi nyitsɔ. Kɔsiɖa yi neva yia me le agbeŋdiwɔnawo dzi be. Dudɔwɔla yeye yi ke mía ŋutɔ míetsiã da ɖe dudɔƒe yi ke nekpɔna míaƒe dɔwɔƒewo tutu kple asitsanyawo gbɔ yi ke nye Trade and Industry Ministry-a ƒe agboŋglã eyi ke nye Bubutɔ KT Hammond eyi ke wònɔ enumeɖeɖe wɔm ne nyadzɔdzɔdɔwo. Egblɔe on several platforms gake heyi ke medzi be fi yi ke wògblɔe te gbe ɖe edzi le koŋue nye nyadzɔdzɔdɔwɔƒewo dometɔ ɖeka eyi ke nele Kumasi nutoa me yi ke nye Oyerepa FM. Ye wònɔ gbɔgblɔm be Aƒetɔ yi ke nenye dzatsi koe sina, ye nye nyuie be enya yi ke gblɔm wole kpli le ʋɔnu fia, enya ma kplɔ ge wòayi ɖe mɔ me. Eyi ge ɖe mɔ. Egblɔe te gbe ɖe edzi ale gbegbe. Ale be yi ke nyagbea do le Trade and Industry Minister ŋua, ewɔe be Dzatsi Koesin ƒe lɔyawo be ao, enyae le ʋɔnu, yewo nya gblɔm. Lɔya ɖeke alo judge ɖeke me egblɔ be fi yewo gblɔ nya ɖoa yewo kpɔe be Honourable James Dzatsi Kwesina edze agɔa keŋkea dzɔ afi wò bubutɔ Katie Hammond nano tsatsam ne nyadzɔdzɔdɔwɔlawo do go enya yi ke ado le ŋuwò koe nye be ame ma mɔ me yi ge ame ma yi ge ɖe prison a. Judge ke Forza va gblɔe no be yewo ŋume kuku ye yewo kpɔe be enya e Honourable K e Dzatsi Kwesin dzi dze ge afi na do anu nenem ƒe enya yewo gblɔ. Ye nye biabia yi ke biam Bubutɔ James Gyakye Quayson ƒe lɔyawo le ye wɔe be yi ke mía ŋu ƒom fia, wotso nya ɖe ŋu, wotso nya ɖe KT Hammond ŋu le ʋɔnu fifi lae. Yevuwo yɔna nane be contempt. Efia be enya yi ke nele ʋɔnua, enya gbe aɖewo yi ke medze be wòado ŋu o. Judgewo mogblɔ be ame ya edze agɔ gake woane do go kakam le ŋkpɔmɔwo dzi be ame ya dze agɔ ta wo to he ge nɛ alea ye nye nya yi ke wotsɔ ɖe Trade and Industry Minister yi ke kpɔm miele. Mía fofo KT Hammond ŋuti. Biabiae nye be ɖo anyo be afɔɖeɖe yiwo nano dzi ma? Enya le ʋɔnu, wo nya drɔm. Judgewo mo gblɔ be ame yi dze agɔ alo me yi medze agɔ. Ko maɖee natso ado go ahano gbɔgblɔm be meya eyi ge ɖe emɔ me, meya eyi ge ɖe mɔ mea? E mía dzi de ge abe dukɔ ena. Tsitsiawoe dona alo aɖe be ne ŋkunɔ be yekpe ƒu ge woa, ŋkunɔa da flatse me ŋkpɔm o, ko nanyi be yiƒe afɔ ɖo le ekpea dzi. Biabia le nye be bubutɔ Katie Hammond a nane dzie wòɖɔ fɔe hafi nya ya gblɔ ma? Enya ɖee wòse le ame aɖe gbɔa? Emee nye biabia. Enya ɖee wòse le teƒe aɖea? Alo nane dzie wòɖɔ fɔe hafi do go publicly va nyae gblɔm be bubutɔ James Gyakye Quayson a eyi ge ɖe mɔ ma. Ta ye wɔe fia be James Gyakye Quayson ƒe lawyer woa wo etso enya ɖe. Katie Hammond ŋu fifi le le ʋɔnu be ao, nu ya eme mekɔkɔm na ye o. Nuka ƒe nyae wònye gblɔm nèle be yewoƒe client yi ke ƒe nya gblɔm yewole le ʋɔnua, emɔ yi ge, mɔ yi ge, eyi ke nye be ʋɔnue medo go ɖe gbe be amea mɔ yi ge oa? Nàva aɖo eŋuti. Ta mí nyae kplɔ ge ɖo memii ɖe. Le yi ke enya xeya hã yiyi gea, mí gbagbadze ge yi ke katã mia asi ɖe tome. Gake biabia yi ke dam mele ɖe gbɔwòe nye be, ɖo nyo be nenye be wo nya ɖe drɔ̃m, mitsɔe be fia ƒemee nyaa le kura womekpɔ tsɔ fia o. Efia me be meye dze agɔ, meye dze agɔ, woana tso ado go ava nu kakã le ablɔ dzi be meye dze agɔ ye eto yi he go wole nɛ nye yia. Enyo be míawɔ emia dzi de ge abe dukɔ ene. Le biabia xema hã ɖe asi nam. Nenye be metrɔ ʋukaƒo gbɔa, mana ge na age ɖe eme nam. Azɔ makplɔ mi mía ayi ɖe míagatrɔ va NPP dunyaheha ƒe akpa dzi. Le akɔdanyawo me kokokoa, Majority Leader Osei Kyei Mensah Bonsu enya ɖe gblɔm fia. Ebe yenɔ anyi abe ame ɖeka ene, yelé ŋku ɖe candidates-wo katã dome. Me yiwo katã ho aʋli ma yekpɔe be, Ŋ, Doctor Mahamadou Bawumia yi koe dze. Be yewoako ŋusẽ ya ade asi na. Ebe eye abe Majority Leader ene, ɣeyi ke yewo numekuku le sewɔtakpekpea me le NPP MPwo katã domi me yiwo ke nenye sewɔtakpekpemenɔla ne NPP dunyaheha. MP mewo katã woame 153 sɔe wobe ne etu ɖiɖim o, etsi dzadzam ŋdɔkutsu ʋuʋum o, Doctor Mahamadou Bawumia yi dzie yewole ye yewoakɔ da ge na. Ta ŋma ye hã yekpɔ de dzesi ye na ye be Ke nenye be majority of the MPs, of the NPP MPs, wo support Doctor Mahamadou Bawumia, ke hiã be yewoako ŋusẽ ma ade asi nɛ, elabe wo dɔ wɔ ge kpli asi le asi me. Egagblɔe te gbe ɖe edzi hã be, enu ɖeka yekpɔ le Doctor Mahamadou Bawumia ŋue nye be, nuteƒewɔwɔ le aƒetɔvi ya me ale gbegbe. Meɖe kuku, Osei Kyei Mensah Bonsu ye nya gblɔm hɛ, menye Timothy ye gblɔm o. Suamitɔwo ƒe MP le Kumasi nutoa me ɖa, ye hã ganye Majority Leader le Parliament. Ye hã ganye Minister of Parliamentary Affairs, ye enya ya gblɔm, menye nyee gblɔm o. Ta egbɔgblɔm be yekpɔe be nuteƒewɔwɔ ele mía fofo Doctor Mahamadou Bawumia me ale gbegbe. Ta yi koe yekpɔ be yenye best candidate yi ke woako ŋusẽ ade asi nɛ. Ye nenye be yeaʋli ho ne NPP dunyaheha edzi ɖu ge. Etɔ asi ame aɖewo dzi be do be memo hã ŋutete le wo ŋu gake yekpɔe be Bawumia upper hand le esi alo yiƒe ŋutete yi ke yekpɔ mea esugbɔ awu ame susɔe. Ta etae gbɔgblɔ mu be ehiã be delegate conference yi ke ge yewo le hene flagbearership a woatso ŋusẽ ade asi ne Doctor Mahamadou Bawumia kple susu be woaʋli ho ne yewo yi ke edziɖuɖua na asu si le nenem ƒe 122 alo 22 va yina ɖe 33 ƒe sewɔtakpekpemenɔla yiwo ko be woda asi ɖe Doctor Mahamadou Bawumia dzi ebe wo katã wo confirm na ye be nyateƒee yewo da ge nɛ vava eyi ke yegawo tsaɖiɖi eyi ɖe ye ŋutɔ yeƒe nutome afi yi ke nye Suame. Ye yebie ame yiwo ke ne le nutoa me, vevietɔe nye grassroots ame yiwo ke nye delegate, ŋusẽ ma le wo si yi ke woakɔ da ge. Yebia wo be o, mekee miekpɔ be yewoako ŋusẽ ade asi na hene eƒe 2024 ƒe akɔe da ge mina hene NPP dunyaheha ƒe dziɖuɖua. Wo katã woli dom, egɔgɔm ƒom, meɖo ɖoɖo ƒom be Doctor Mahamadou Bawumia ko dzim le yewo, Doctor Mahamadou Bawumia ye ko dzim yewole. Vɔ nu yi ke medi be ma abia ŋdi yae nye be, Bubutɔ Osei Mensah Bonsu, menye wò la ke koe yi ɖe wò nuto ma me so ami nutoa me yi ke amewo ƒo pure water ɖe ŋu exlaxlam ne wɔ. Dafla tse biabia wònye biam mele. Woawo ŋutɔ enuteƒe wɔm le wò nutoa me. Woawo ŋutɔ nuteƒe wɔm le wò nutoa me hafi ɣemaɣi nèyia, woƒo tsi kple nuwo ɖe ŋutiwò. Hafi nàyi fia va no biabia ma, ye woyi gano gbɔgblɔ no be Bawumia ko dzim yewolea? Enya eyi ke nyagbea do le ŋuwòa, nya ɖe yi ke gblɔm wò ŋutɔ wò nutometɔwo le, Suamitɔwo le ye nye be, Wo ŋutɔ kura yewomewɔ dɔwɔna aɖeke kpɔm dzesi demee o. Wo ŋutɔ kura yewome dɔwɔna aɖeke kpɔm tso gbɔwò dzesi demee o. Ta ne eva do go fia ɣli dom be maɖe dzie yele ta yewo hã yewo no denɛa, maɖewo gbɔgblɔm be nya ma yewome gɔme sem o. Wò nutometɔ yiwo ke nèbe yede va yi bia wo, wo dometɔ ɖewo be yewole Mahamadou Bawumia dzia, wo dometɔ ɖewo hã wobe ao. Enyae gblɔm nèle yewo yewome gɔme sem o. Elabe wo ŋutɔ kura yewome wò dɔwɔna aɖeke kpɔm o. Ne, ne ɖewo wò dɔwɔna kpɔm, biabia wònye bia mele. Ne ɖewo wò dɔwɔnawo kpɔm ɣemaɣi àyi ɔfo pure water kple nuwo ɖe ŋuwò, anɔ xaxlãm na wò, eye ke nànɔ du dzi ava ge ɖe ʋu me adzoa? Ta biabiae. Daflatse, ne míbe míaɖe nu me ne dumeviawoa, míɖe nua me eme nakɔ. Maganye be mía, míexo ame aɖe de eme alo míele ame aɖe dzi ta, nu yi ke míagblɔ, enya vivi yi ke míagblɔ, wòage ɖe to me ne dumeviawo, nu yi ke medze be woawɔ hã wova yina ɖe ewɔ gea, manyo be míanɔ nu me wɔm o. Tame edze be míatso nyateƒetoto atsɔ anɔ nu me ɖem ne e, dumeviawo kɔa. Mía katã míakpɔ. Eŋgɔgbeyiyi. Me dometsotso kpui aɖe xɔ ge vɔ hafi madzoa, nane dzɔdzɔm le Oforikrom fifi le le Ashanti Region nutoa me. Ameɖibɔ aɖe xe yi ke nye kpli mi ƒom fia, wobe aƒetɔ aɖe eƒle nenem ƒe nyigba ya yi ke ko etso eŋu yi ke eva home kuku ɖe dzi dzabodzabodzabo fia yi ke tension rise le Oforikrom ale gbegbe. Nutoa me tɔwo be ao, nu ya me yewo dzi de go. Leke ameɖibɔ mea lia, wobe wodra anyigba ne va ƒle ko. Eva home kuku ɖe dzi be ye gbɔna nuɔ ƒe ɖe dzi. Eyi ke ko mie nu ƒom eyi ke ko wova eglu teƒe ya, wobe yɔdo aɖewo le ʋuʋu fifi lae. Eyi ke nutoa me tɔwo vɔvɔ̃m be ao, nenem ƒe yɔdo yiwo ke le ʋuʋua le yewoƒe dedienɔnɔ alo lãmesẽ ƒe nyawo dzia, ate agblẽ nu tso yewo ŋuti. Elabe ʋeʋẽ madeamedzi aɖewo te dodo gɔ̃ hã ho. Ta ne yi ɖe Oforikrom le Ashanti Region fifi laea, eme tsi meɖe ɖem o. Gake míese be kpovitɔwoa, Woge ɖe eme, ye mía fofo yi ke ne ƒle nenem ƒe ameɖibɔ ya ke wògblɔe be teƒe ya ye tɔe wònye hafi wova tsɔ wò nenem ƒe ameɖibɔ ya mea. Kpovitɔwo be yewomia asi ke yewo numekuku wɔm kplii akpɔ be fika tututue nyateƒea le hã elabe Oforikromtɔwo do dɔmedzoe vevi ɖe ŋutɔ be afi yi ke ne ame aɖe ku yewovae dzranɛ ɖe ko kaka yewoamlɔ anyi afɔ Wovae tso grader eglu yɔdowo katã, mekuku yiwo ke hoho ge ɖe edzi eye woko ɖi mekpɔ de dzi ŋu evea ɖe kɔa, woho wo katã ɖe dzi yike ʋeʋẽ madeamedziwo dodoma. Eŋma menyo, ta ye wɔe be ŋutoa me tɔwo fia wo etsi dzodzodzoe gake kpovitɔwo gbɔgblɔm be adzubrɛo, adzubrɛo, fafa neva yewo ge gege ɖe nyaa me ne nyateƒe yike lia yewoahi ɖe go. Minɔ mía gbɔ mawɔ dometsotso kpui aɖe ne metrɔ va Facebook tɔwo, miaƒe gbedeasiwo neno vava ne meva ye nye nu gbãtɔ xlẽ ge mele hafi maʋu kaƒomɔ miano gegem ɖe eme na. Megbɔna fifi le wɔna ye nye agbe ŋdi. Agoo ne ʋe dukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa. Fiɖa vivisese Loyalty Raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi hee. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nèse hee. Ɖaka siawo yɔ kple nu vava geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nu vavawo abe telawo ƒe mashinwo, agbledelawo ƒe tsikeŋuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe drayawo, motowo, tricyclewo, air conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã, mobile fonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina, eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vavã siawoa, ne ga mele asiwòa, màte ŋu aƒlee o hee. Ke fiɖa vivisese Loyalty Raffle be yeana wò mɔnukpɔkpɔ yi ke nàtso one cedi alo gadze ɖeka pɛ ko nàtsɔ ɖu nu vavã siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vavã kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake, *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afima, tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option one. Ne ètsoe vɔ, nàgaɖo yi hã ɖa. Ko ne èɖui ɖa vɔ kɔ, Ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖaka mee nu vava siawo dometɔ ɖe ate ŋu anɔ ko nàgaɖoe ɖa. Kɔ evɔ hɛ, fifia emɔ ʋu azɔ. Wo message na ge wò abe le yi ke ko ne ebe yeaɖe ga message va na fi ne approve nɛ enea, eva va ge nenema pɛpɛpɛ. Ko evɔ hɛ, megagbe tem ɖe edzi na wò ake be one Ghana cedi alo gadze ɖeka yi ko nèzazã ge kɔ atsɔ ɖu nu vavã yawoe. Gake ne nyee nye wò, made wò wu one cedi, elabe egbɔsusu me yi ke nèda kura hã ana wò mɔkpɔkpɔ be nàte ɖu nu vavã yewo dometɔ ɖe. Yi le kɔsiɖaa me hã, àte nu dam ne be yeadee ne ɖakawo katã alo ŋkɔwo katã hafi afiɖagbe míava yɔ ŋkɔwoa. Emɔɖeɖe li faa. Mègagbe tem ɖe edzi na wò ake be one cedi alo ga dze ɖeka yi ko zã ge nèle akɔ wɔna ya ko aɖu nenem ƒe nu xɔsiwo. Ŋkee ganyoa wu xeya. Dze gbagba na aƒo ɖokuiwò ɖe wɔna ya me. Ke le afiɖagbewoa, míava ʋu ɖakawo katã akpɔ. Kpɔ be wo dometɔ ka mee nu vavã xɔasi yiwo le hã. Ko ame yi ke tso wo dometɔ yi ke me enua nanɔ. Míhe ge ve TV dzi ayɔ ma anɛ nu yi ke wòɖu edzɔ dza nakpɔ. Nyemedi be mɔnukpɔkpɔ ya neto ŋutiwò o. Ta dzagba nàƒo ɖokuiwò ɖe eme. Afɔɖoƒe yiwo ke megblɔ kɔa, wɔ ɖe edzi ne eme nanyo nu. Ɖo ŋku edzi be vivisese sɔŋ ye nye gee wòle. Míele vivisese vivisese le Avenɔ TV. Yeah. Vivisese vivisese le Avenɔ TV. Míele vivisese vivisese le Avenɔ TV. Hey, yeah. Vivisese vivisese le Avenɔ TV. Ooh yeah! Yo, ŋkɔnye nye Hansbergs eye èle Avenɔ TV kpɔm. Mina míakpɔe, enyo ŋutɔ. Haha! Keep watching Avenɔ TV. Mwah! Akpe be migali kpli mí le wɔna dzi ŋdia. Nenye be fifia ko nèsi TV, Avenɔ TV ƒe ŋkpɔmɔ dzi nya. Wɔna yi ke miekpɔna agbawo tso gbe agbe ŋdia, yi koe ga mia gbɔ ɖom. Enye mia nɔvi Sedem Timothy Hamilton. Mia nɔvi Choco Wonder, good morning. Gbawo tso gbe kpɔna mí tso Ablekuma, good morning. Mia nɔvi eh, Jatasi Amos, good morning. Jatasi Amos, fika ne mia kpɔm tso? Medzi be manya. Jupiter, good morning. Wo hã mia kpɔm ŋdia. Eh, Edem Amegadzi, Edem Amegadzi, good morning. Emia kpɔm ŋdia. Infinity, Infinity, akpe be wo hã nèwɔ ɖeka kpli mí le ŋdia ƒe akpa dzi. Ebe mia kpɔm tso eh, Benadzi, Benadzi, afi ka godzi du ma le? Atea na manya, ele vevi ɖe. Eh, ok, Infinity ye gatrɔ gbɔ. Ewo hã atea ɖo gbedeasi ɖa, nenye be fifia ko ne ete mía kpɔkpɔa, ɖo gbedeasi ɖa yi ke ma axlẽ no. Harvey Bright, Heavy Bright Morrison, mekpɔ wo ŋdi ya tɔxɛ. Ele mía gbɔ ŋdi yi ke wo hã nèwɔna kpɔm. Ta just a quick one, mege aƒu kaƒo gbɔ yi ke nano gegem ɖe eme hafi míano yiyim ɖe edzeɖoɖoa dzi. Meƒo ŋku ɖe eŋuti ŋdi ya be presidential race yi ke gbɔna dzi yi ge le NPP tɔ ƒe akpa dzia, mía nɔvi eyi ke ne nye alo mía fofo former energy minister Aƒetɔ Boakye Agyarko ye gbɔgblɔm be yekpɔe ŋutete le ye ɖokui me be eye koe nye ame yi ke ate ano ŋgɔ ne NPP dunyaheha ya. Meka ɖe edzi be dzesi mía fofo ya ta mako no energy sector ŋutɔ ekpo yewo dɔwɔnawo. Nyemenye leke na agblɔe o. Ye ŋutɔ hã do go ŋitsɔ gblɔ be energy sector enye dɔwɔƒewo dometɔ ɖeka yi ke esesẽ ale gbegbe. Egblɔ nya mo ŋitsɔ. Leke nèkpɔe? Enye egblɔm wòle ɖe ele teƒea? E, mía nɔvi eyi ke nenye former Chief Justice Aƒenɔ Georgina Theodora Wood ye biabiam be akɔ ya da ge mía la le ƒe 2024 me ɖe, ŋka ƒe akɔ nye gee wòle? Edɔwɔna kple ŋgɔgbeyiyi dzie woakɔ da ge ɖo loo alo taflatse le akpadada? Ezã nuxɔxɔ, nufitifitiwɔwɔ, propaganda, nu yi ke mele mo nabe ele eme atsɔ xo dziɖuɖuɛ yi dzie míeda ge ɖoa? Ebie biabia ma. Wò hã nu yi ke susum nèle alo nu yi ke nèkpɔ be akɔe da ge mígbɔna yi dzi wotu ge ɖo adeɛ? Medzidzim be ne meʋu kaƒomɔa, na agblɔe na. Nenema kee James Gyakye Quayson kple yiƒe senyalawo wotso nya ɖe Bubutɔ KT Hammond, Trade and Industry Minister ŋu egbɔgblɔm be James Gyakye Quayson a eyi ge ɖe cell alo daflatse eyi ge ɖe prison, wolé ge ade mɔ, wolé ge wò mɔ me yi ge. Enya yi ke le ʋɔnue nya mekpɔ wo ŋu o gake maɖee afia tso me ɖokui si ho ye wɔe be wo etso nya ɖe ŋu. Majority Leader bubutɔ Osei Kyei Mensah Bonsu yi hã gbɔgblɔ mu be Doctor Bawumia ye nye best candidate. Boakye be ye nye best candidate. Majority Leader be ao, Bawumia ye nye best candidate. Lekee nèkpɔe? Egblɔe te gbe ɖe edzi hã be 122 MPs yina ɖe 25 a wobe yewoxo Doctor Bawumia ede eme. Tɔ hã le yi ke nèkpɔea 0555716212, 0555716212 ye nye kaƒodzesi yi ke zã mala ŋdzia. Ne eyɔa, meɖe kuku lé mɔ ne wò TV-a alo nàdzo le gbɔ kura ne mase ŋkɔ to ekaƒomɔ me. Nye dɔhatsi Dzie John Happy Dara le aƒea me. Nɔvi ya va agbe ŋdi na wò. Hello, good morning, morning. Good morning, ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Baɖeku me yɔm tso Egin. Ŋkɔnye nye Tɔgbui Vuxen Akakpo Kɔshi. Yo, mía fɔ Akakpo woe sɔ. Yo, akpe. Nye ŋutɔ bɔlɔ veviwo menye. Akpe. Nye ŋutɔ hã gbɔnyila menye. Ok. Eye ale be egbɔ̃ mo fifi ma esugbɔ. Ta mía dada. Akpe kakaka be ɖe Mawu ɖo egbɔ̃ yewo katã ʋuʋu ma. Menye ye katã o. Egbɔ̃ ɖe ta pɛ hã mede gama mede ŋu. Akpe be ne ege ɖe eme. Nyemenye gbɔ̃ ka ƒe nya gblɔm alo egbɔ̃ yi ke nu yi ne dzɔ xoxoxo va yi. Wobe judges alo exo gbɔ̃. Ewò nya nyemenyana be yiƒe enya gblɔm nèle o. Elabe nyemeɖo ŋku dzi be megblɔ fia be maɖe be wofi egbɔ̃. Mía dada nɔ biabiam be akɔ yi da ge míala le ƒe akpe 2022a me ɖe, ŋka dzie míetu ge ɖo hafi ade? Ezã ŋuxɔxɔe loo alo edɔwɔɖuie? Nɔvi Ava, good morning. Hello, good morning, Avema TV. Yeah, ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Woyɔna be Geshin Amanyo, mele yɔ tso Akpafo Adɔkɔ, Guan District. Yo, akpe míafo Geshin yi dzi nam. Eh, meɖe ku ɖe. Míame sista menya ye wòva gblɔ be ele be no lé ŋku ɖe eh, ekɔdada menya ŋu be amebeble loo alo dɔwɔna ŋutia, ele be no lé ŋku ɖe nua, megblɔ be nu ka ta. Eh, amebeblea sugbɔ le NPP partia me akpa. Ta ame sia ame lé ŋku ɖe ŋu be NDC, NPP ɖe edɔwɔna kawo wɔ eyi ke wonɔ zia dzi eƒe gbogbowoe. Ne woanya le ke woada kɔe. Evelia, ame ɖe le court, womekpɔ gblɔ nya vɔ, ame ɖe le gbɔgblɔ be woadi mɔ alo ele mɔ ele mɔ yi gea. Ese ma la, dziɖuɖu alo Ghana dziɖuɖua la, mele ese ya ŋutɔ wodoa wole edzi wɔm o ta ena be edumeviwo tsɛ womete le nu ma wɔm be ame ɖe anɔ fia ƒeme fia, ame ɖe anɔ aɖaŋu ɖom alo anɔ gbɔgblɔ be ame ya wogbɔna fia tso ge nɛ. Ta dziɖuɖua ne wodzudzɔ nu ma wɔwɔ, ame ɖe manɔ kɔtu ɖe, enyahelawo mate ŋu, enyagblɔlawo mate ŋu atso nya me o, ya nava nɔ naɖeke wɔm o alo anɔ nya ɖeke gblɔm o. Ta ame ma le be ne wolé ŋku ɖe eŋu. Ne mele nenema o, efia be ele yɔ nɔvia yome tsim. Akpe. Akpe. Ghana le gbegblẽ. Eo, akpe be wò hã ne ege ɖe eme. 0555716212 ye nye kaƒodzesi yi ke zãm míele ŋdia. Ne eyɔ ko hã nàwɔe ne ŋkpokpli ɖe abe le yi ke ŋgɔgbeawo edze egɔmee ene koa, mía azɔ ɖe ŋgɔgbe. Be mía atsɔ nu yɔyɔlawo xɔm ɖe emea, nye dɔhatsi le gbɔnye. Eh, nɔvi Yava, good morning. Fo Sarah. Mama Crystal, woe zɔ. Yoo, medɔ gbe ŋdi bɔkɔ na mi. Mawu nedo ŋusẽ mi wòayra mi. Amen. Eh, mebe mabia be ɖe. Wo ame gbogbo mo tsi atsitre fia be yewoakplɔ mi. Womele dukɔ ma fi miwo katã wo dzi dzem, wo dzi yima. Nu ke dzɔ fi womete ɖe afɔ ɖeke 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 o. Fifia wova tsi atsitre be yewo ava kplɔ mi ɖo. Míakplɔ ge hafi míya gbegblẽ ma woɖoe ɖo. Ekpɔe, enye nublanuinya ŋutɔŋutɔ be mi katã mianɔ aƒe me. Mianye fofoviwo nɔ aƒe me, aƒe nanɔ gbagbã ma. Mia zikpui be ame ya ke tsia wu yewo yi kokoko ƒe aɖewo ge ɖo. Ne meɖɔ ge ɖo ke dza ɖo do ge ɖe hafi yewo hã yewo ɖe yewo ɖɔ ƒe aɖewo. Enye nublanuinya ŋutɔ. Ne aƒe gbagbã ma, mi katã mi sɔ ne miaɖɔ ƒe aɖewo elabe mi katãe le aƒea me. Aƒea gbagbã kɔ, ɖaŋu yi ke le asiwò nakɔ vɛ woɖɔ ƒe ma ɖɔ, nàgbe be me ɖaŋu ma ɖe ge ɖe go na zikpui be ye hã yeava zu tɔ alo yeanye ta na aƒea. Hafi ne ɖaŋu yi ke le esia yeawɔe. Ao, wo sugbɔ hã ŋutɔe. Nu ke dzɔ fi wome na ame etɔ̃ pɛ ko nayi kɔ awɔe ɖo wote ƒo wo katã. Efia be awɔ ame mawo katã wodzi be yewoayi gake womie nu le Ghana dukɔa me, míeli gbogbogbogbo ya dom. Fiafi ame aɖewo va dodom be mí yiwo dzɔdzɔm le teƒe aɖewo me ega le teƒea gake ale ao míexe makpɔ go. Mía dada ƒe nya wògblɔ ɖe enya dada wògblɔ. Amewo kpɔ ge mía la, amewo ƒe agblɔ alo woƒe aɖe ya dam la, yi kpɔ ge mía la alo alo woƒe dɔwɔna kpɔ ge mía la. Ne ɖo dzi kɔ ɖe, fia ke míeɖo ge kɔ. Mawu míakɔ gada ko míeyi ge akpe. Ba. Akpe na wò be ne ege ɖe eme, Mama Christa. Ku ɖe wò nya yi ke gblɔm nèle fia ŋua, e, wo dometɔ ɖeka, ame yiwo ne ho aʋli le NPP ƒe akpa dzia, wo dometɔ ɖeka yi ke nye, e, Aƒetɔ Allan Kyeremantey ado go nyitsɔ ya gblɔe be nenye be dziɖuɖua ɖo xoe yeƒe aɖaŋu ɖewo yi ke yeɖo va yia, yemeka ɖe edzi be míaɖo afi yi ke míele egbea o. Efia be ɖo na aɖaŋu hafi ŋgɔgbɔ mexɔ me medem o. Good morning, ŋkɔwò kple afi ne míayɔm tsoe. Morning, Timothy. Dr. Bawumia Sam. Akpe, leke nye Kumasi ŋdia? Ah, Bawu ta mi hã mi gafɔ ɖe gbagbawo dome. Yo, ge ɖe eme nam sia. Meze mɔ gbɔgbɔe do gbe na danye Mama Krista, ye be dzi nedze eme. Eh, eya eɖi fia be le NPP me amewo le mía si. You have the men. Eha, míenya nyuie be, míenya be NDC amewo mele wo si o, ye wɔe be eye wòɖo dzia, woawoe akpa ya ko kpɔm wole, kɔmema yi ko kpɔm wole. Míawoe mía amewo li. Yiwo ke eye o amewo li wo ŋutɔ ne kpɔ woƒe gbɔsusu me ko ne kpɔ ge be amewo li. Ɛɛ makɔkɔ ge ɖe mea. Ɛɛ mía fofo Ketin Amɔ. Eyi ke va xɔ ɖe Alantramanté teƒe le That's right. Ghana haha. Eƒe enyagbɔgblɔ kple nuƒoƒoɔ. Nya nyemekpɔm be Dzatsu Kwesi ƒe lɔyawoa, wogava trɔ ɖe yae hã ŋuti fifi le fia be yewokplɔe ɖe kɔti be ne woawɔ nu yewo. Efonye enu yi dzi yim Ghana dukɔa ya ma, nye kpakpli wo katã ye gbɔna fu kpe ge alo ye fu ye fɔ kpe. Wobena atiglinyi woame eve wodre wɔ ma egbea dzi wole dra wo ma egbea kpa fu. Fifia Ghana dukɔa ya me míele. Ne MP ɖekae ma ne yina ɖe kɔta, wotɔ MP mamlɛwo katã wokplɔe ɖo, wogblẽ edɔ ya ke wòle be woawɔ ɖe nye kpakpli wò Ghana dukɔ ya ta wòle be woaʋli na mí, ese yi wòle be woawɔ na mí le gbe ma gbe mea, edɔ ma egblẽ. Edɔ ma ƒe gbegblẽa, enye kpakpli wo te ɖe to. Fifia ne wogakplɔ NPP tɔ hã gakɔkɔ yi kɔti fia NPP tɔ hã be ok ke fifia yewo hã yewo hã yewo yewo ge agblẽ dɔwɔƒea ɖi yewo hã yewo gakplɔe ɖo ɖe. Ke e menye speaker ɖeka koe ma kpɔtɔ ge ɖe parliament sia. Enuyiwo katã e e e e nyateƒe menye nu ko nye o. Ekpɔ be ne enya dzɔdzɔ ɖewo do ɖe ele be míaɖe party ƒe nya, politics ƒe nya da ɖe akpa, míalé ŋku ɖe nya ƒe domezã ŋu. Ne mía enu yi nade mía dzi kple viwo dzi ge mí gbɔna kple viwo dzi me míle tsɔ yi ne gbɔna, ele be míabu ŋuti elabe aleke NDC, NPP wova ŋɔ woƒo gbodogbodoe fia. Ne nyemada le akpa abe ƒe ewo, ƒe wuiatɔ̃ yewo le ŋgɔgbea gbɔna, nu yi gbɔna dzɔdzɔ gea, eƒo nye nyemeka ɖe edzi be gbɔna mía dzi de ge o. Efu ɖe ge ŋutɔ. Ita míaƒe NDC, NPP ne wonya nyuie be Ghana ye li ye yewo li. Ne Ghana meli o, wowo meli o. Ok, makɔkɔ awu nu kpui ɖe koa. Ee, Boakye Edzako ebe yeayi edze. O, kafi ke wobe yeade tɔ etɔnye ɖo. Tɔwò ka? Doctor Mamadou. O, eƒo nye. Ekpɔ be ne yina ɖe kɔdaƒe alo ne yina hoʋliƒea, ne nènya be woyi dzi ɖu ge hã, godoo ele be nàʋli. Ɖeko sɔ kple na fi le gamɔ, eʋlina hafi kuna. Ta magblɔ be candidate mamlɛawo katã ʋiʋlim wole. Etɔnye la, ele tɔƒea. Mayi mava. Akpe Doctor, Doctor Bawumia nuka dzi medzi be mabia be ɖe. Hello. Mele ka dzi. Aha, ɖo nyo be ne enya le ʋɔnu eyi ke ʋɔnudrɔ̃lawo dɔ wɔm tso ŋuti, maɖe yi ke menye ʋɔnudrɔ̃la o, ye mele ʋɔnudrɔ̃lawo hã domi yi ke wole nya dzi o, woado go anɔ gbɔgblɔm le yaʋalãwo dzi be ame ya ke ƒe nya le ʋɔnua, yekpɔe be memaa wode ge mɔ emɔ yi ge godoa, enyoa? Julissa ada asi ɖe edzia? Afonye Timothy, nukae menye dukɔa me ko míle alo menye wò ŋutɔe xlẽ nyadzɔdzɔa le nyadzɔdzɔgbalẽ me o be ne nyemeda la kpɔ be kɔsiɖa yi ko va yi mea, ye nya ya tutu koe le ʋɔnua wobe fia ɖe va de nu me be nenye ya ye ano panel ma dzia, yeana woaɖe asi ɖe ŋugbe nya ya ŋu. Enya no wu ŋua hafi fia ma de nu nya maa? Menye fia ma ɖeka koe o, amewo ŋu de me nya ya me gbodogbodo tso NDC kple NPP ƒe akpa dzi katã. Amewo ŋu de me nya ya me. Enya menye ʋɔnua ko la, enya no wu ŋua hafi fia amewo ŋu ƒom be no ɖe asi nya ŋu no wɔ la. So aha, ke nenye be ye ame ɖe hã gakpo tɔ hã gava gblɔ fia, ke ya wogblɔ ma amewo le be no ɖe asi nya ŋu kple wotɔ mawo ya ɖe, nukae ne womekplɔ me va yi ʋɔnue? Wòzu be ame yi tɔ xɔ ame ya yi ke be ale yi ke yi hã yi hã ye nya kpɔ mea, efo nye ma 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 mawu nu kpokpli ɖe ko ɖe. Ekpɔ be ne ame tsitsi kple ɖevi ye wò ɖevi ne ne tsatsa be atsi me atsi tame dem be yeakpɔ nua dzɔ ge, ame tsitsia ne nɔ anyi ɖe akpasa me Afia koe anɔ anyi ɖo le akpasa me ko mo ɖe eya ma, enu yi kpɔm wòlea, egbɔ dzidzi wu yi ke kpɔm wò ɖevi ne vɛ de atsi tame be yele. So numa yi koe nye e e ŋkɔ ɖe e míaƒe e MP ya ƒe nya be e yekpɔm be ame ya egbɔna mɔ yi ge. Enu yi kpɔm wòlea, ye gblɔm wòle. Nukae na be ŋgɔgbedawo gblɔe womekplɔ ŋgɔgbetɔwo kɔ yi kɔti o ye wòzu be ya tɔ ya ko wòle be woava kplɔ yi kɔti. Akpe. Akpe na wò Ɖɔkta Bawumia San be nège ɖe eme ŋdi eɖe wò numeɖeɖeawo ta. 0555 716212 ye nye kaƒodzesi yi ke dzi na ayɔm le ŋdi ya kɔa. Míazɔ ɖe ŋgɔgbe. Ne eyɔ nàwɔe na ŋkpokpli ɖe kɔa, edzeɖoɖoa na ayi ɖe edzi. Miɖe mɔ na madowoe zɔ ne nye dɔhati. Eh, nɔvi Yava, good morning. Yeah, good morning. Ah, prani prani. Meƒi mele esi o, wodzim wò gbegbem la. Leke medɔ gbe ŋdi na mía katã ŋdia, míexɔ Olive, Olive asegbe ɖeka dzi. Akpe, leke nye va kpotɔwo ŋdia? O, me sia me fɔ bɔkɔ. Yo, akpe. Eh, eh, efo nye, eh, míatɔ NPP tɔwo ƒe nyi ma wɔm le afi ma godza nya ɖe medzi be woasugbɔ abe woame 50 ene. Me yiwo ke contest m ne presidential ŋia? Meɖe koe wosugbɔ wode 50. Ŋke dzɔ vi? Eh, because fifi le fia enuwo gblẽ vɔ fiwo katã wova kɔ va kɔ be mehiã be yeatawoe anyo, mehiã be yeatawoe anyo. Evɔ ba wò mía, ewò ba wò mía le afi ma godzi fifi le fia menye ɖe mele ŋlɔm o, ele ŋlɔm, eŋlɔ gbegblẽ. Eva trɔ míaƒe nu ɖe sia ɖe be etrɔ zu technology. Nu ɖe sia ɖe trɔ nu ɖe sia ɖe. Eye ke ne va fia ŋka wɔ go gbɔna, alakpa ko da go gagbɔna. Alakpa ko da go gagbɔna. Gake no va kpɔ. No va kpɔ leke míawɔea. Ku ɖe mía fofo James ƒe nya ŋuti eɖo ɖe fu. James afu ko ɖe mu le nɛ lo. Ewɔe be eƒe nutometo kura amewo dzi ɖe ɖi alo le bɔ wòdɔ nɔ tso teme ke ko wona woɖiɖi le zia dzi kekekekeke mawu ame veve wogava wonye mawu dɔ ɖeke ne nutome ame kaka eƒe ne yina ɖeɖe ge o. James afu ko ɖe mu le nɛ leke wobe na wɔ. Hã? Leke wobe na wɔ. Oh. Oh, akpe. Akpe kaka. Akpe mía nɔvi Oliver be nege ɖe eme. Megamɔ me tɔ̃ xɔ ge koa ke metu ekaƒo gbɔa 0555716212 enye dzesi yi ke zã me le ŋdzia. Kpo ɖe gblɔe wɔ mi le democracy practice mi le. Ta wohã le yi ke ne kpɔea be ne mi wòdze be wòanɔ ne yɔa wohã na agblɔe nenema koa edre mele mo be ne Ghana nakpɔ ŋgɔgbe yiyia. Ita koe. Dzie dzɔ. Agbe ŋua ke. Meka ɖe edzi be wò ŋutɔ enya geɖe se mu ŋdzia. Amewo le NPP ƒe akpa dzi wobe yewoawoe nye best candidate wo. Maɖewo hã be yewokpɔe be ame aɖee nyo. Megbɔna. Nɔvi aɖe dzedzem ɖe ka dzi. Good morning. Good morning. Enye Gesi ne gatrɔ va. Enye Gesi ne gatrɔ va. Yo, akpe. Meɖe ku ɖe, míaƒe sista ɖe va gblɔ nya ɖe be NPP tɔwo wo dodo fia gbogbogbo be yewoa agbugbɔ adzra nuawo ɖo alo ne yewoa yewo va yewoagbugbɔ awɔe awu ame gbãtɔ la. Maɖe kuku na wo be ne wogava nɔ mía blem o, egɔme be kafla efo ewɔe le Avenɔ TV dɔ wɔ le afi ma. Ye na ɖe gbegblẽ le Avenɔ TV ŋuti. Ƒometiti ɖo aɖaŋu kpe ɖe nunɔla ŋuti be ɖe o míaƒe Avenɔ TV-a mi problem kpɔm ta mi wɔe le mi wɔe le o. Esisi le azɔ eyi ke enua dze gbegblẽ vɔ zɔ ye wole ame bubu dzi be ne va ɖo le mi gbɔgblɔ ŋu zɔ be yewo yewoado go va ava dzrae ɖo ke ne mi va miatɔ ke ko dzi ge mi gagbɔna egɔ be ame ma gbãtɔ ma ema fɔ dzi zɔ ge mi gbɔna egɔ be tsitsɛwo do lo be ɖe xoxoa nu gbia yeyea ɖo ta ne wova wole yeye ma gbi ge ɖe xoxoa nu na mi ta Ghana dukɔ ne ʋu ŋku ne wodzudzɔ nyahehe ne woawɔ susu nyuitɔ akpɔ be nu ka leke míawɔ Ghana aganɔ abe leke Ghana nɔ tso Papa JJ ŋɔli kakakakaka wòva dzo le zia dzi wòva ɖo Atama dzi va ɖo Mahama dzi ta akpa ma godzia no dzagba ɖo lé ŋku ɖe ŋu le o. Akpe, akpe be nège ɖe eme. Dzidzɔ, ese mía fo Geshin ƒe nya. Ebe me yiwo katã tsotso fia hoʋli maa, menye ɖe wobe womeno dudɔwɔƒe aɖe kpɔ o, wo dometɔ geɖe wono dudɔwɔƒe aɖe kpɔ ye wonye le yi ke wotsɔ kplɔ due. Fifia ɣemaɣi nua gbegblẽ me womegblɔe. Fiafi wova do be yeaɖoe ɖo. Meyi hã na be nutsotso yiwo katã yena ɣemaɣia, womexɔe de eme na ye o. Megbɔna mía ayi ɖe dzeɖoɖo ma dzi. Nɔvi Ava, good morning. Hello. Agbe ŋdi nɔ, ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Exɔ gbe ŋdi nɔ, enye Matthew tso Exi. Yo, akpe mía fo Matthew. Leke nye Exi dzu me ŋdia? O, Exitɔwo katã wofɔ nyuie. Akpe yi dzi nam. Akpa yi ke mía da le eƒe yi gbɔna me ɖee. Menya le akpa dzi míeda ge ɖo, edɔwɔna yi ke kpɔ ge míele. Eye dɔ yi ke dukplɔla wɔ ne mí eye wova yi eye wowɔ ne mí ɖee. Dzi míakɔ da ge ɖo, menye alakpa kple ŋukpoli ƒoƒo gbogbo o, ao, be meʋli dzi mída ge ɖo, edɔwɔna dzi mída ge ɖo. Yo. Kpe ne mí. Akpe, akpe, medo da flatse, masi ɖe afiya, nyemeganɔ vi aɖeke xɔ go le ɣeyiɣi nyuitɔ mea, mígaka ƒu gbɔa ƒu ge. Ta, Jason, biabia lee nye ma, me yiwo ho no ɖoƒe yiwo kpɔ, wono dudɔwɔƒewo kpɔ hafi Edzi ezu kplɔkplɔe yi dzi ʋu eƒe nyi aleae memiena gegege ɖo. Fifia wodo go fia gbɔgblɔm be yewo ne ɖaŋu aɖewo amewo moxoe ta ne yewo yewo ŋutɔ yewo va yewo ɖɔ ge ɖo. Nɔvi aɖe yɔ gbɔgblɔm be ao womegano yewo blem o. Nyemenyae nya ke yewo hã nagblɔ tso ame gbogbo yiwo ehoa ʋlim fia be yewoa ava zu aflaga tsɔla na NPP a. Nyemenyae nya ke na agblɔ tso woƒe dodo ɖe ablɔ dzi fia ŋtsi be yewoa atsɔ flaga ŋu. Ɖe menye katã koe ma yɔyɔlawo gblɔ. Eye kpɔ ɖe gblɔe le dukɔ. Talie wokpɔe be wogblɔ. Ta wogblɔe. Akpe, mízɔ ɖe ŋgɔgbe. Georgina Theodora Wood yi hã nya ɖe gblɔ míaƒe former Chief Justice ebe akɔ yi dage mí le ƒe akpe 2021 ma yemenye le ŋka dzie míakɔ dage ɖo. Edɔwɔɖuia kple ŋgɔgbe yiyi lo alo propaganda yi ke nye lakpadada ŋui mele mɔ na be ye le eme amewo naka ɖe dzi o ada akɔ nɔa. Enya yi gblɔm yi hã le yi. Nenye be Georgina Theodora Wood nene ƒe nya gblɔm ma, ehã dukɔ ŋgɔnɔlawo dometɔ ɖekae wònye kpɔ va yi hafi egbea yi hã va xɔ dzidzɔ. Ale be le eƒe nukpɔkpɔ tsi nua, nu yi ke wòkpɔ de dzesi eye ma gblɔm wòle le dukɔ ya mea, dumeviwo gblɔnɛ be nenye be akɔdaɣi ɖoa, nu vovovowoe wokpɔna hafi dana xɔ. Ye nu yi ke kpɔm wòle fia be ye dzɔdzɔm le dukɔ ya mea, ya ŋuti wògblɔ nya alo wògblɔ nya kukɔtɔe alo ya ŋuti wòƒo nu ɖo. Ta ƒuƒli ɖe kɔa? Be dumeviwo nanya nu yi ke wonya alo nu yi ke dim wolea, ne be ɣeyiɣia de be woada akɔ, ehiã be ɖoɖo yi ke wòdze be woawɔ alo nu yi ke wòdze be woakpɔ hafi ada akɔ yi ke wònye akɔ ŋutɔŋutɔ woada ne nu yi ke dim wole wòasu wo shia, yi ko woawɔ ko ke evɔ. Nyateƒee, meku ɖo medzi no be wɔnae nye agbe ŋdi, Avɔnɔ TV ƒe ŋkpɔmɔ dzi nyea. Mía nɔvi xevi egale mía gbɔ kokoko, ee, emía kpɔm tso dzodze ŋutɔa me ɖaa. Akpe be nàwɔ ɖeka kpli mí. Nenye be nɔvi aɖe dzigbezã ɖum egbea alo wò ŋutɔ kurae dzigbezã ɖumaa, ke na aɖui ɖa ne mí ke míakpɔ dzidzɔ kple nenem ƒe nɔvi ma le agbeŋdiwɔna ƒe enuwuwu tɔxɛ nye be nàɖui ɖe míaƒe dzesi yi ke nye 0555716212 na aɖui ɖe edzi amea ƒe nɔnɔmetata aŋlɔ nya kpokploe aɖe kpe ɖe eŋuti koa, ke míawo hã mía adee ɖe míaƒe mɔga dzi nu akpɔ dzidzɔ kple nenem ƒe nɔvia. Meŋkuɖomedzi na wò be Fiɖa Vivisese Loyalty Raffle ƒe wɔnawo katã woga edzi yim kokoko. Egbee nye ablaɖagbe ɖe míega tetem ɖe afiɖagbe ŋu vɔ ye nye ya. Ta ne mèkpɔ dea ɖe koa ke dze agbagba nàƒo dzesi yi ke nye *447*187# kɔ na aɖui ɖa. Nenye be nèɖui ɖa koa afɔɖoƒe kpɔtɔeawo katã ekplɔ ge ɖo abe le yi ke ko wòvana le emɔ gã ya dzi ene. Dze gbagba na adee elabe eŋu nyui aɖe li yi ke maɖe gaxɔxɔ ge afiɖagbe. Afiɖagbee neva yia, mía nɔvi yi ke ko ede nenem ƒe ŋui ya, eɖu ga home yi ke ne nye million ɔmewo alo thousand Ghana cedis ye mía nɔvi ya eɖu. Le ɣeyiɣi nyuitɔ mea, mí present ge nɛ yi ke míekɔ ge ve TV-a dzi yi ke miakpɔ, mianyɛ be nyateƒee mía nɔvi ya eɖu nenem ƒe ŋui ya vava. Ta ele veviɖe be wò hã mɔnukpɔkpɔ asu asiwò be na aɖu nenem ƒe ŋuyiwo dometɔ aɖe. Gake ɖe nàɖi adage hafi. Top Five-wo hã megagblɔ ŋugbe tem ɖe edzi be Top Five-wo ƒe akpa dzi hoʋliʋlia meva sesẽm ale gbegbe. Maɖewo va wo nɔewo dam le akpa ma ale gbegbe. Dubai motoa ele ele klalo xoxoxo eyi ke wòanye nye didi vevie be ma akɔ no. Ta dze gbagba ne wò hã nèdi be yeano Dubai moto ɖula yiwo dome ko alo yeanye ame yi ke aɖui koa, ke na wò ŋutete yi ke wò hã nàda ɖi ya le egbɔsusu aɖe me. Elabe ame yiwo ke kpɔm míle fia be wonye top five woa, ame aɖewo le wo dome wodo gaglã sue ale gbegbe. Ne ame aɖe to nɔvia ŋu ko nɔvia gava de ƒu, numae dzɔdzɔm. Ta be wò hã na ano nenem ƒe ame yiwo domea, ke edze be na ako ɖokuiwò ɖe dzi yi ke gapi he ge nàlea, gapa me nakpe nyuiɖe kple susu be ne amea ƒu marathon aʋu keke hã megbɔna tu go ko ŋi tsɔ fiɖagbea. Nenye be miewɔ nu dzidzɔ wòde dzi eƒo mekpɔ dziɖula elabe fiɖagbee neva yia, edziɖula aɖeke meva dzɔ ame woame etɔ̃ ye le kasa ŋu yi ke nyemete moto ya mama ge o, daflatse me kisope wònye o. Ta ye wɔe be nyemete ma ɖe asi ŋu le mo Dubai ya kpɔ mie la, nyemate ma ɖe asi ŋu o. Ta nenye be ame aɖe te de nɔvia le afi ɖe gbee ke ne gbɔna yi ke mía katã mi gale sɔsɔe ŋu o koa, efia be ame ma automatically-a ye motoa xɔm. Ta tɔ koe nye be na aƒo dzesia *447*187# koa, nakplɔ afɔɖoƒeawo ɖo ada ɖia. Dzagba nàdee ne ŋkɔwo katã le agbɔsusu aɖe me. Awɔe be mɔnukpɔkpɔ nasu asiwò na aɖu dzi. Mizɔ ɖe ŋgɔgbe mako emɔ gã ne nye dɔhatsi nufiafia yi ke wòwɔna egbãtɔ hã le klalo yi ke wòahe vɛ na mi. Míaƒe nukpɔlawo ayi ade be míage ɖe míaƒe lãmesẽnyawo ƒe akpa dzi alé ŋku ɖe nu ɖeka eve aɖewo ŋuti le míaƒe lãmesẽnyawo me be wòate ŋu atu mí ɖo. Ɛ̃, aleke tutu míawɔ hafi míaƒe lãmesẽnyawo nate ŋu azro tua wòade blibo na mí? Nu gbãtɔ, nu yi ke ŋuti mí ŋku ge lé ge ɖo le ŋdi ya ƒe akpa dzia ye nye enuɖuɖu ezã me. Nenye be nu ɖum ezã mea, nu kae ahe ge wòle vɛ nɔ? Akokɔ, leke wòkɔ nu gblẽ ge tso woƒe lãmesẽnyawo ŋuti alo leke wòkɔ dziwo de gee? Ye ŋutie mí ŋku lé ge ɖo le ŋdi ya ta. Gbãa, wode dzesii be enuɖuɖu ezã me nàɖu nu atso nuɖugba nu ko va mlɔ anyia, ehena nugbegblẽ geɖe vana ame dzi aleke gbegbe. Gbãtɔe nye, nenye be èyi aba dzia, mète ŋu anyi mlɔ ge, mète ŋu alɔ dɔ ge nyuie o. Ne yi ke ne ɖu nua, ne ɖu nua ko me nɔ anyi vie, enua woƒe ƒodo ŋu ɖe tsi alo dze eme vie hafi ne va yi mlɔ anyi o ta, nuɖuɖu ate ŋu anɔ kɔ tɔm dɔme nɔ, anɔ bublu dɔm, anɔ bublu me vovo kpɔ ge yi ke adɔ lɔ̃ wòa ade eme nɔ abe le yi ke wòdze be na adɔ lɔ̃ ene o. Nenema kee nenye be èɖu nu teti ko nètso nuɖugba ŋu ko dzo yi anyimlɔƒe alo èli ŋu keke ƒo gawo ga wuiɖekɛ nèva ɖu nu ko heyi mlɔ anyia, ewɔ ge be ale yi ke nu manyomanyo, nu gbegblẽ yiwo ke le lãme na wò dze be woado go womedo do ge nenema o elabe nu yi ke nèɖua ye nenye be wòge ɖe dɔme na wò ye nàdɔ wɔ ge agbã awɔ dɔ hafi nu yiwo ke medze be wòano lãme na wò ame nu yiwo katã nèɖu le nuɖuɖua mee nèɖua Woate ŋu awɔ dɔ tso eŋuti be nenem ƒe nu yawo katã na ado. Gake yi me ke wònye meɖu nua kaba o gba ɖe dɔme na wò ta ewɔ ge be nenem ƒe nu yawo agbɔ tsi lãme na wò. Egbɔna dɔléle he gakpɔkpɔ vɛ na wò ta menyo be nànɔ nu ɖum ezã me o. Nenema kee enana ge be nuɖuɖua mete ŋu gbagba ge o ne èɖu nua teti ko va mlɔ anyi. Eye ne èmlɔ anyia, alee wòdze be wò ʋu nawɔ dɔ le, alee ke wò ʋu wɔna dɔ le ŋdɔ me, alee ke woƒe ʋumekpoxɔnuwo katã wowɔna dɔ yi ke wɔnɛ be nuɖuɖua gbana ɖe dɔme na woa. Megbagba gbɔ elabe mlɔ anyi eye nèɖiɖim ɖe eme ko wo hã. Edɔ bubu yiwo ke wòdze be woawɔ le zã me hafi ŋu naka ya wɔm wole. Womekpɔ vovo ɖe nuɖuɖu ƒe gbagba ƒe akpa dzi ŋu o ta ewɔ ge be nuɖuɖua mete ŋu gbagba ge ɖe dɔme na wò nyuie o. Nenema ke ne míeyi edzia, ewɔ ge be heartburn nanɔ fu ɖem na wò. Heartburn koe nye be aɖo yia woƒe dzi katã naƒu dzo ɖe dɔme nu. Wò katã naƒu dzo nàdo kpo do vovo ge do kpoe le ɖokuiwò me. Ta nenye be èɖu nu zã me, nuɖuɖua va tsi ƒodome nɔ alo tsi dzi nua, ewɔ ge be nenem ƒe nuya na aɖe fu na wò. Nenema kee nuɖuɖua ate ŋu atrɔ gbɔ faa. Ne èɖu nua teti koe vae mlɔ anyia, àte ŋu aɖe nu faa elabe nuɖuɖua ege ɖe dɔme na wò teti. Ma yi nèva mlɔ anyia, nuɖuɖua gatrɔ go ɖe dɔme na wò ta ate ŋu ado go faa. Àte ŋu agblẽ nu tso eŋuti o. Nenema wòle ema. Ewɔ ge hã be aɖo Yulia eƒe ƒodo nava nɔ lolom. Anɔ lolom ko, ta ehiã be nànɔ nu ɖum ɖe ɣeyiɣi nyuitɔ dzi. Ale be nenye be èɖu nu fiẽnyi sia fiẽnyia, ehiã be nàkpɔ egbɔ be yeɖu nua gaƒoƒo etɔ megbe hafi nàva yi mlɔ anyi. Mègatso nuɖugba ŋu ko nàva yi mlɔ anyi o. Mègatso nuɖugba ŋu ko nàgblɔ be wò alɔ ye tsɔ xoxo ko nàva mlɔ anyi o. Ta anyo be nàɖu nua do ŋgɔ gaƒoƒo etɔ megbe sɔŋ hafi nàva yi mlɔ anyi ko. Ke nuɖuɖua hã, ale ko wòdze be wòawɔ dɔ, ke wɔ dɔ ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu nenema. Ẽ, gake ya. Nenye be egblɔ be wò be ne ezã mee megaɖu nu o ta ezã do tae megaŋu ɖu o nava mlɔ anyia, efu hã ɖe ge na wò. Susu ma ta nuɖuɖu aɖewo li ke wòhiã be nàɖu ezã me nenye be mèɖu nu kaba hafi zã doa nàte ŋu aɖu hafi wòade dziwò. Enua koe nye be ne èyi ɖe enua ɖuƒe nàɖu nu yi ke kpekpe mele ŋuwò tututu ne yi ke awɔe be wòate ŋu agba ɖe dɔme na wò kaba alo nenye be nèɖui teti ko mlɔ anyi kura ŋku gɔ̃ hã, Ne megba ɖe dɔme na wò, àte ŋu awɔ dɔ le eƒe lãme hafi ŋu nake. Ta nenye be èɖu nu me ebe ezã do koe ko mèɖu nu o ye nèva mlɔ anyi be wò zã do akpaa, ewɔ ge be dɔ nawu wò. Eyi ke dɔ wum mate ŋu alɔ̃ hã dɔ ge wòade eme nu o. Alɔ kura ŋku hã meva ge nàdɔ hã la ko nànɔ fɔ kpem ezã ma nɔ xɔtsia xlẽm ŋu keke ŋu nakee nyi ya. Susu ma tae wòhiã be nenye be ezã do lekeleke hã, àte ŋu akɔ nane ade dɔme kokoko hafi eŋu na ake. Ale be nenem ƒe nua ate ŋu anye etsia, tii aɖe loo, aha aɖe loo alo nane yi ke le lahĩlahĩ alo nu gblɔe aɖe yi ke kpekpe aɖeke mele ŋuwò kɔ. Na wò ya ŋuti dɔ. Ne wò ya ŋuti dɔ, ekpekpe ge ɖe ŋuwò ezã me be nàte ŋu adɔ le fɛ̃ nàɖi ɖe eme. Ne ŋu ke kɔa, nàdzi nu gbagbe aɖe na aɖu. Susu ma ta ŋdi hã míaƒe lãmesẽnyawo ƒe akpa dzie nye meka ɖe edzi be ekɔe de dɔwɔwɔ me. E, mía tɔ yiwo katã ke yina ɖe agble, asime, teƒe vovovowo gbɔna ga asieke, ga ewo, ga adre, ga enyi hafi wova yi nɔ e, edzo dom be yewoaɖo akple tsi dzodzi loo alo va nɔ agbeli klẽm be yewoato fufu e, alo ava nɔ tadi tum be fifi yewogbɔna mɔlu ɖa gee nye ya. Wo katã e, eva megbe tsi ma akpa. Ta nenye be etsi megbea koa, ɖu nane yi ke enua nano kpekpe megano nu ŋuti akpa o yi ke ava gblẽ nu tso ŋutiwò le ezã me yi ke ava ɖe fu na wò. Ta míaƒe lãmesẽnyawo ƒe akpa ɖe le ŋdi ya ye nye eya yi ke meka ɖe edzi be nesi fia kɔ gade dɔwɔwɔ me yi ke wòate ŋu awɔ dɔ geɖe na wò be míate ŋu azɔ ɖe ŋgɔgbe le míaƒe agbedɔwɔwɔ me elabe nenye be mèle lãmesẽ me oa, mète ŋu naneke wɔwɔ go akpe. Akpe na wò Jay John be nègahe lãmesẽnyawo hã ekɔ vɛ na mí le ŋdi ya ƒe akpa dzi. Mía nɔvi Samuel Atsitsogbi Zɔve, good morning be wò hã èwɔ ɖeka kpli mí le ŋdi ya. Nenema kee Daniel do gbe ɖa Somabi, mía nɔvi Daniel do gbe ɖa Somabi ebe ayeko na mí loo. Ayeko na wò hã be nègu game Enɔ anyi ɖe mɔ gbɔ ŋdia alo ekɔ wò foni yi ke mía kpɔm le Facebook akpe Elliot, mía nɔvi Elliot, ɖela nyo, agbe ŋdi bɔkɔ ne wò hã emía kpɔm tso e aveyi me Batɔ. Leke nye aveyi me ŋdia? Meka ɖe edzi be Batɔ dua katã amesiame ele lãmese me le ŋdia. Choko Wonder akpe be nèle mía gbɔ. Le ŋdzia eyi ke Doku Joseph, mía nɔvi Doku Joseph, wo hã wɔna kpɔm ŋdzia goŋgoŋgoŋ. David Ahiaba, David Ahiaba, akpe be wo hã ne mía kpɔm, ebe mía kpɔm tso Western Region, ee, ee, Asin Tanks, ok. Ebe mía kpɔm tso Western Region, afima godzia ye wo mía kpɔm tsoe le ŋdzia. Richard Amuzu, akpe mekpɔ tɔxɛ ŋdzia, wò gbedeasia eke gbɔnye. Facebook tɔwo, nye melɔ̃na ŋu mia gbɔ elabe gbawo tso gbea, míaƒe gbedeasiwo nye nu yiwo ke enana mí dzideƒo, míexlɔ̃na nu mí le go aɖewo me eye míegadena daflatse, míegadena dzi hã ƒo na mí kɔa. Enye nu yi ke mía dom ɖe ŋgɔgbe le gbawo-tso-gbe. Ta mexlɔ̃na nu miawo hã be gbawo-tso-gbea, ne menya va la ko miwɔ ɖeka kpli mí yi ke míaƒe gbedeasia woa anu vavam kɔa. Ale yi ke ko nenya ɖui ɖae kɔa, mí katã xlẽ ge. Ɖo ŋku edzi be lɔlɔ̃ sakɔ le yi ke ko Avenɔ TV de tomea, nene ƒe habɔbɔ ya. Ame akpe akpewoe le eme ye ame akpe akpeawo hã ye ga gegem ɖe eme. Ne mekpɔ ge ɖe eme aɖe kɔa, ke me ŋu xlɔ̃m wo ŋdi abe na wò ɖeka kple lɔlɔ̃ sakɔ ƒomea. Ewo me yi ke ko ele kpe kple ɖu fia le tevi ete ŋu be yeadze xɔ̃ yi ke ye kple yewoa sro de ne yewo nɔewo. Ne Mawu gage ʋlia ƒe asi ge ɖe emea, yewoadze dzedze adre ne yewo nɔewoa. Teƒe nyuitɔ yi ke na ado ta ɖoe nye lɔlɔ̃ sakɔ group-a me yi ke na ado go wò lɔlɔ̃tɔ yi ke ko Mawu gage ʋlia ɖo ɖa be wò kpli miava wɔ ɖeka le agbegbo ya nua? Nado goe le afima. Nàte ayɔ míaƒe kaƒodzesi yiwo katã yi ke nènya kɔa? Míako ŋume nu ku ɖe eŋuti. Tɔ koe nye be nàge ɖe ehabɔbɔa me. Amewo tso Benin, amewo tso Nigeria, amewo tso UK, amewo tso US, teƒe ɖe sia ɖe, amewo tso Italy, fika ke ko, dukɔ vovovowo me, amewo le eme. Ghana dukɔ mee boboyi, amewo tso teƒe ɖe sia ɖe, dzogoe woame enea katã dzi. Yevu dzimee le nàɖe o. Ameyibɔ dzimee le naɖe o. Ne ege ɖe habɔbɔ ya me kɔa, ego do ge tɔwò kokoko. Ewò me yi ke dzi ame tsra le, ewò me yi ke dzi me yi ke lolo, ne nɔe ɖe dziwò nàgbo gbɔgbɔm fuxe, fuxe, fuxe. Memewo katã wole lɔlɔ sakɔ group-a me. Ta dzagba nàyɔ míaƒe kaƒodzesi yiwo ke nènya kɔa, mía ŋu meɖe ge no aku ɖe eŋuti kɔa, wò hã nàzu gegela ɖe nenem ƒe ehabɔbɔa me. Grace Kwasi, mía nɔvi Grace, akpe na wò. Leke nye UK dukɔ me dzia? Mede akpe geɖe be gbawo tso gbea nènɔ mía kpɔm. Ee, Ahadzi Countess, DJ Countess, good morning. Mekpɔ wò tɔxɛ ŋdzia. Wò hã le mía gbɔ yi ke nèwɔna kpɔm. Miɖe mɔ nam mazã mɔnkpɔkpɔ ya mado gbe ne nye ŋutɔŋutɔ fofonye, Aƒetɔ Simon Kɔbla Ediogu, ele Italy dukɔ me ɖaa. Fofonye Simon, agbe ŋdi bɔkɔɔ na wò. Meka ɖe edzi be wò kple wò aƒekɔ katã miefɔ ŋdi ya, agbe ŋdi bɔkɔɔ. Nenema ke Mister Edem Anku, wò hã le yevublotsi, e, fofonye Edem Anku, wò hã le yevublotsi, agbe ŋdi bɔkɔɔ ne mia katã ŋdi ya. Miawoe edɔ wɔm. Agbe ŋdi wɔnawo edzi yi ge na mi le yaʋalã kple ŋkpɔmɔ kɔkɔe ya dzi. Minɔ mía gbɔ míaxɔ dometsotso kpui aɖe. Ŋkɔ yi metɔ na enye Sedem Timothy Hamilton. Apranye pranye. Meƒi mele esi o woahiã dzi mi o gbegbem. Míegbɔna fifi lae. Agoo ne ʋe dukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa. Fiɖa vivisese Loyalty Raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi hee. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nèse hee. Ɖaka siawo yɔ kple nu vava geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nu vavawo abe telawo ƒe mashinwo, agbledelawo ƒe tsikeŋuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe drayawo, motowo, tricyclewo, air conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã, mobile fonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina, eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vavã siawoa, ne ga mele asiwòa, màte ŋu aƒlee o hee. Ke fiɖa vivisese Loyalty Raffle be yeana wò mɔnukpɔkpɔ yi ke nàtso one cedi alo ga dze ɖeka pɛ ko nàtsɔ ɖu nu vavã siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vavã kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake, *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afima, tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option one. Ne ètsoe vɔ, nàgaɖoe hã ɖa. Ko ne èɖui ɖa vɔ kɔ, Ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖaka mee nu vava siawo dometɔ ɖe ate ŋu anɔ ko nàgaɖoe ɖa. Kɔ. Evɔ he fifia emɔ ʋu azɔ wo message na ge wò abe le yi ke ko ne be yeaɖe ga message va na fi ne approve nɛ enea eva va ge nenema pɛpɛpɛ. Ko evɔ he megagbe tem ɖe edzi na wò ake be one Ghana cedi alo gadze ɖeka yi ko nèzazã ge kɔ atsɔ ɖu nu vavã yawoe. Gake ne nyee nye wò made wò wu one cedi elabe egbɔsusu me yi ke nèda kura hã ana wò mɔkpɔkpɔ be nàte ɖu nu vavã yewo dometɔ ɖe. Yi le kɔsiɖa me hã, àte nu dam ne be yeadee ne ɖakawo katã alo ŋkɔwo katã hafi afi ɖe agbe míava yɔ ŋkɔwoa? Emɔ ɖeɖe li faa. Mègagbe tem ɖe edzi na wò ake be one cedi alo ga dze ɖeka yi ko zã ge nèle akɔ wɔna ya ko aɖu nenem ƒe nu xɔasi yiwo. Ŋkee ganyɔ wu xeya. Dze gbagba na aƒo ɖokuiwò ɖe wɔna ya me. Ke le afiɖagbewoa, míava ʋu ɖakawo katã akpɔ. Kpɔ be wo dometɔ ka mee nu vavã xɔasi yiwo le hã. Ko ame yi ke tso wo dometɔ yi ke me enua nanɔ mi he ge vɛ TV dzi ayɔ ma anɛ nu yi ke wòɖu edzoa dza nakpɔ. Nyemedi be mɔnukpɔkpɔ ya neto ŋuti o. Ta dzagba naƒo ɖokuiwo ɖe eme. Afɔɖoƒe yiwo ke megblɔ kɔa, wɔ ɖe edzi ne eme nanyo no. Ɖo ŋku edzi be vivisese sɔŋ ye nye gee wòle.